Khumpuilung Moyal Jamatia Hoda 14 bisi wngmani no twiwi khulumung panda khlaijakha. Aro phaimanjakha Hoda okra tei kamini chokdri akosong. O 14 bisi wngmani palaijakha Kila RD block bai khopjak Khumpuilung Bokto Hatai Para. Bureau Report, North East Tripura. Kami se phano, nokthai mai phano, nono tilangwi roinai babayoi. Kami se phano, nokthai mai phano, nono tilangwi. Belai belai hambai media takhuk songno, je chini o program o phaimanjak phaima bangwi. Chwng chini Khumulwng Moyal, chini Moyal ni bwkha Khumulwng Moyal. Chwng satta lokuwi kaisa Moyal khao. Chwng 1984 ni sing Moyal khalaimani. Hinkhe tabuk jora 40 bosor kala, 40 bisi khuti. Hinkhe chwng satta lokuni joto adong chongjak o tini Moyal tei khulumung pandao. Hinkhe o kadigangno twiwi chwng Moyal khao, o kadigang wngkha chwla, bono chwng chini punjua bai chwng boli rwui puja ma khaio. Omo to bwswk bisi rok simi omo hai khe khlai phima twi rok mwtai rok rwui pun rok boli rwui. Omo chwng 40 bosor kala hai se 40 bisi khipi. Boni age to chwng Moyal tongmani ya, mane chwng hai para kaisa khe tongmani ta. Hinkhe chwng 1984 ni sing khani chwng para khaui, omo hai khe khaite khaite tabuk 40 bisi khibi kakha ta. Agi rok borok mwtai rok rwui pun rok boli rw agi. Age purbo purush Kadigang no rwo, jehetu Kadigang no twi chwng luku khao Moyal khama ba. Obo khe bo twima o omo? Omo khe Kadigang twisa, erpore o Kadigang twisa twima o sogo. O twi no tam hwnjak twi bo. Kadigang, omo no Kadigang. Bahai ma tangkha norok tini twima o khe mwtai rok rwui kok. Belai khe chwng ma tongthogo, tani mla chwng jehetu mwtai no se chwng joto luku miliwi, Moyal miliwi chwng khulumlai tongma ba, chini panchai takhuknwi chwngno twi dului tongo, chini panchai ni bumung kha, panchai okra khe Niranjan Mohan Jamatia, ar panchai kusu takhuk kha Birajya Sadhan Jamatia. Chini panchai song o twi no khuluma hwnkhe no borok chini panchai song first khe chini Moyal takhuk bukhuk Moyal ni bwsani mung twi puila khunugrao. Hinkhe boni pore toksa tokmili ni bang khunugo. Boni pore Moyal, borok nijeni bang khunugo ta. Hoda okra bisingo tini sab sab phai sok pai kha o jaga tini. O chwng to aswk invite rwlai manliya. Tamo khe haphano chini Moyal joto chini luku luku bono to chwng invite rwlai ha khe motamuti phai sok pai belai. Hinkhe nini sinimung se. Ang khe no chini Khumulwng Moyal ni auditor, ani bumung kha Bhuban Mohan Jamatia. Takhai swngmung o twi no tang ma khulum. O bono twi no khulumma nangkha khe no chwng o twi no twi si luku khao Moyal khama ba. Chwngno haya chaya ta kharjadi, apod bipod ta khairokjadi, chwngno haroi charoi tongjadi, chwngno don sompot rwjadi hinwi chwng joto miliwi khunulai ta. O, omo hwnkhe chwng 1984 theke chini Moyol khawi phaimani purbo purush theke bosor brung brung no agun mase bo hwnkhe chwng pung masa bai, masa bai khe oro boli khaio. O twini bumung wngkha chini Katgang Raja. Chini ama Gunosori, Gunosorini bwsala thaithakmo. Hwnkhe bono hoda Moyol, Moyol hwnkhe twibuk bai Moyol khabo, luku hwnkhe nakri bai khabo, ar hoda hwnkhe Baba Goria bai khabo. O riti niti no twiwi chwng bisi brung brung no chwng o Katgang Raja no bosoro waisa boli rwui hamari naiwi donondo sakwrwi bwsa bwtwi Moyolni bwsa bwtwi rokno donondo sakwrwi aya achi kwrwi kulna kusa, kulung kusa kwrwi hai khlaiwi tongrwjadi hinwi chwng bosor brung o Baba Kadigang Raja no bosoro waisa chwng boli khlaiwi hamari sanlai. Tini tamo bagwi twio boli rwjakha punrok? Twio boli rwjakmani no le o Baba Kadigang Raja no twiwi chwng bosor brung no boli rwo. Agi sisi, agi sisi ni chimda mai khlai phaina rok. Agi sri sisi ma pha bura pha purbo purush theke khlaiwi to phano Moyol khawi chwng 40 bosor kalha, 40 bosor phro age o chwng Moyol kwrwi chwng para basi khe tongo agi para basi khe omono twi dului phai. Hwnkhe ta kheno chwng o para torwi janja kisu kisu kaklaila hwnkhe satta parawi chwng hai tabok Moyol khai pila ha. Moyol khaiwi satta para no twiwi chwng bosoro waisa oro bungno boli khai. Bwswk bisi rok romwi norok tini oro omo hai khe twi o boli rwlai kha bungno. Omo mane 40 bosor kala. 40 bosor? 40 bosor. Puja rok bai wngkha. Puja hwnkhe tabok ochai si sama sinai chwng, Shiv Sadhan Jamatia Chokdri no, Chokdri ni. nokhlao bainawi chwng puja khaio. Oro chwng noksingo hasawi joto chokdri panchai upodesta miliwi chwng sema swngnai. Aphro chini sema ochai sanai, chini bahai wngkha, kaham de wngkha, hamya de wngkha, bosoni mai bai khuba barinai de, bariya de. Aphro ochaini khuktwio chwng sema manai. Oro tini lukurok ta kwbangma mwtai rok khulumkha, bojani omorok tini bojani phai hwnkhe chwng joto chini satta moyolni twiwi adong chwng chonglaio, ari satta lukuni twiwi adong chwng rohorlaio. O adong joto oro phaiwi sokphaimaya, ni aphro prothom odhibesono joto sokphaio tini. Hai ditiyo odhibesono joto adongni phaiwi chini semano khna phaio. Khe nini sinimung sidi kisa? Ani sinimung hwnkhe Khumpuilung moyolni advisor committee sodosyo Surendra Kishore Jamatia.